Урыстәылаҿы адемографиа иадҳәалоу азҵаара ҵарны иқәгылоижьҭеи абар 20 шықәса ҵуеит. Ари аамҭа иалагӡаны аҳәынҭқарра аганахьала иҟаҵоу аҽазышәарақәа азымхаӡеит азҵаара инагӡаны аӡбаразы. Иазгәаҭатәуп, ҳҳәынҭқарра ҳаԥхьаҟа иӷәӷәаны иҟаларц азы аԥсуаа ҳхыԥхьаӡара акыр иацлар ауп. Ҳҳәынҭқарраҿы иҟоу егьырҭ ауадаҩрақәа рҟынтәи зегь раԥхьа иӡбатәу зҵаараны иҟоуп адемографиа азҵаара. Ишԥаӡбатәу уи, иарбан программақәа иаԥҵатәу аԥсуаа ҳхыԥхьаӡара ашьҭыхразы? Абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәоит иахьатәи ҳдырраҭараҿы. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу ицо адырраҭара «Агәҭыха». Ишьҭаҳхыз атема алацәажәаразы ҳастудиахь иааҳаԥхьеит асасцәа. Жәлар Реизараҿы иаԥҵоу абызшәеи адемографиеи рызҵаарақәа рзы аилак ахантәаҩы Валери Кәарҷиа, арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩ Гиви Габниа, иара убасгьы Аԥсны афырхаҵа Мзиа Беиа. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу асасцәа. Абри нас ишьҭаҳхыз атема сахьалацәажәо, исҳәарц сҭахуп, абри адемографиа иазкны инарҵауланы адыррақәа ҳамаӡам. Иазгәасҭар сҭахуп убасгьы иара аԥсуаа шаҟа ҳхыԥхьаӡара ыҟоу инагӡаны рыцхә ҳамаӡам. Шәгәы иаанамгаӡо, иаԥҵатәӡами абри иакәу институтк, иакәу нас усбарҭак абри адемографиа иадҳәалоу азҵаарақәа зегьы иахьрылацәажәо, иахьрыӡбо? Шәгәы ишԥаанаго, Валери Еремеи-иԥа? Адемографиа, ҳәара аҭахума, дарбан милаҭзаалакгьы, ддуума, хыԥхьаӡарала имаҷума, дара зегьы рзыҳәан проблемоуп. Урыстәыла дуӡӡа, убрагьы апроблема шықәгылоу жәдыруеит, ааигәа Урыстәыла апрезидент убри хықәкылаҿ ашьаҿа ду ҟарҵеит, анацәа ацхыраара роуа, егьиуми, иабзоураны аҭагылазаашьа маҷк адамхаргьы аҽарҿиеит Урыстәыла ҳәа. Ҳа ҳҿы, нас, аибашьра ҳахысит, уи аахижьҭеи аҭагылазаашьақәа шыҟоу ижәдыруоуп, аҳәынҭқарра аганахь уамак цхыраара, ахшара зауа, ахшара ныҟәызго ауаа, ахшара рацәа збо, ҷыдала цхыраара акы нарҭбааны ироуа макьана иаҳзыҟамҵац. Иашоуп, уаанӡа ахшара данлоуа, егьиуа ԥара мыҷқәак макьана ироуеит, аха уи агьаанагаӡом. Валери Еремеи-иԥа, саҭамыз, исҳәарц исҭаху ари, иухьуа чымазара узымдыруазар, нас излаухәышәтәуа ҳәа. Абри иара адемографиа иадҳәалоу аҭагылазаашьа еиӷьхаӡом, аҽаԥсахӡом. Убри ҭызҵаа, убри зыхҟьо, убри мзызс иамоу акы абас нас, институтк аҳасабала, аҵара аганахьала уазнеин, абри абас изыхҟьои ҳәа иаԥҵатәӡами? Саҭамыз, аха ҳара иҳамоуп аспециалистцәа, уажә иара ҳагәҭа аӡәгьы дтәаӡам, ауниверситет аҿы дыҟоуп Арӡын-иԥҳа, убри иазкны аусумҭақәа лымоуп, лара убри дазкуп, специалиступ. Аԥсуа институт аҿы Ҳашԥҳа дыҟоуп, ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык абри ҷыдала иҭызҵаауа, хықәкык иҭызҵаауа ҳамоуп. Иара апарламентгьы знык-ҩынтә раҟара инаԥхьаны ҳалацәажәахьеит, иқәгылахьеит адемографиа иара ахаҭа, ани ҳара иааркьаҿны ҳазхәыцуеит, абри аира, ахыԥхьаӡара мацара акәӡам адемографиа, значит, ауаатәыҩса, тәылак, ҳәынҭқаррак аҩныҵҟа Ауааԥсыра рыҿиаша, еихшаны ақыҭеи ақалақьи рҿы рыҟазаашьа, еихшаны аобластқәа, араионқәа рҿы ишыҟоу, уи ус ганк, агьырахь иара адемографиа проблема иаҵанакуеит, иаҳҳәап, агәабзиара азҵаара, иаҳҳәап, ан лгәабзиара ҳәынҭқарра ахылаԥшратә иҟоума, ахәыҷы ииуа игәы бзиан диуама, ауаҩы иқәра абанӡанеиуа, ҳәа, абжьаратә қәра ҳәа ыҟоуп, ҳәа, 60 шықәса, уи абжьаратә қәра ҳәа иԥхьаӡоуп, аха ҳара ҳҿы ԥыхьа 19, Аԥсны 100 шықәса зхыҵуа ауаа ахьынхо ҳәа адунеи ҳардыруан, иахьа 70 иахысуа шамахамзар даара дмаҷуп. Изхысҳәаауа акәамаҵамақәа рацәоуп, адемографиа, уи аекономика иадҳәалоуп, уи асоциалтә ҭагылазаашьа ақәнагоуп, ауаа ргәалаҟара уи иадҳәалоуп, ирацәаӡоуп абра акәамаҵамақәа иамоу, убри аҟынтә ус акы алкаан мацара иҟауҵеит ҳәа иҟалап лҵшәа уиаҟара ирацәам, аха ган рацәала уазнеироуп, ган рацәала. Насгьы уажәы ари зегь ҳцәажәозар акәхап, аха ҳара иҳамоуп арезервқәа, арезервқәа амилаҭ адемографиа рхыԥхьаӡара иацҵара, дара рхатәы ресурс мацара акәӡам. Аи, саҭамзаат, уахьынӡа шәымнеин, уи зегь ҳалацәажәоит ишышәҳәоз еиԥш, аха Урыстәыла дуӡӡа ҳәа шәызҿыз, 120 миллион ахьыҟоу абри апроблема уадаҩуп, нас убра аинститутқәа ҩба ԥҵаны ирымоуп абри азҵаара ҭызҵаауа. Ҳаргьы иаҳҭахуп абри аспециалистцәа ыҟоуп шәҳәеит, абна иҟоуп, убарҭ зегь рымчқәа еибыҭаны џьара ҭыԥк аҿы аус руртә еиԥш. Инга Арӡынба ҳәа шәызҿыз уи ари нас дасыԥхьахьан усҟангьы, абра сыҩынтә иласҳәеит, аха лареи сареи ҳаиқәымшәеит, егьит, нас абызшәа азҵаарагь шәдыруеит, зегь аԥсшәа рызҳәаӡом. Изхысҳәаауа, шәара шәгәы ишԥаанаго, иаҳҭахума абас еиԥш иҟоу, нас, институтк, усбарҭак аԥҵаны? Абра шәарҭ ишәҳәеит, Урыстәылаҿы мшҭәы ажәгәыҭ ус ами, аха ишәгәалашәозар, хәышықәса, фышықәса ҵуеит, убысҟангьы абри азҵаара анҭырҵаауаз, дара нас ианырҭахыз, аҳәынҭқарра азҵаараны ианҭырҵаауаз, убысҟан дара аминистрра реилазаара аҟны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ убри аҩыза адҵа иман, абри азҵаара иара дахылаԥшуан. Шәгәалашәозар, усоуп ишыҟоу. Нас иара аҳәынҭқарра напаҟны иааргеит убри азҵаара, иҭырҵаауа иалагеит, нас иҟаҵатәу ашьаҿақәа апрограмма ҳасабла ирышьҭуа иалагеит. Ус анакәха, сара убыс сазхәыцуеит, иарбанзаалак ус аҟны ауадаҩра ахьаҵоу. Ус ҳәа иҳаԥхьаӡап убри макьана иуадаҩуп, аха усгьы усми, раԥхьаӡа ҳазхәыцроуп изыхҟьаз, нас иҟаҳҵаша. Уи аурыс ишиҳәо ала, диагноз ҟаҳҵароуп, ус ами, уи азын, убри азын аҳәынҭқарра, иара аҳәынҭқарра аполитика аҟны иаҳҭахызар убри иаҳбар, аҳәынҭқарра доктрина, ма программа ҳасабла акы ҳхәыцроуп. Есма диашоуп, Есма лгәаанагара еилысхьеит сара, ҳәынҭқарра наплакны акы ыҟазароуп, ма усбарҭак ыҟазароуп ҳәоуп илҳәо. Ма ианамуӡах, аминистрра реилазаара аҟны иҟоу идҵазароуп убри аҩыза адҵа, иара дахылаԥшуа. Ну, ирымҳәо курировать, ма даҽакала аурысцәа ирҳәоит. Убысшәа акы ҟаҵаны, нас ҳалагароуп аусура. Избанзар, даҽакала аҳәынҭқарра ари дадымгылар, аҳәынҭқарра иҟарымҵар, ҳара есымша ажәлар рыхдырра ҳазхәыцны, нас еилкаауп, рыхдыррагьы дузаат, аха усгьы макьана ишаҳбо алҵшәа ҳбаӡом. Ус ами? Ахшара аԥсуаа рҟноуп иахьысҳәо сара еиҳараӡак, избанзар, еиҳараӡак уажәы ауадаҩра ахьҳамоу аԥсуаа рырҿиараҟноуп. Убри азын аҳәынҭқарра аганахьала ҳалагароуп. Убри аҩыза акы усбарҭак ҳзааҵозар, иҟаҳҵароуп. Нас ишахәҭоу, Еремеи-иԥа ишәҳәеит, иҭызҵаауа ыҟоуп анаука аганахьала. Ус ами, анаука, ауниверситет аума, аинститут аҟноума, аха убырҭ зегьы иҭырҵаауа, рыҩныҵҟа иҭырҵаауеит. Аха ҳара, иаҳҳәап, уажәы, ӡыргара ҳасабла, ателехәаԥшра ҳасабла, иҳаҳауама ҭаацәара ду ыҟазар бзиоуп, убри аҩыза шәара ишәоуеит апату, азинқәа убри аҩыза шәоуеит ҳәа, уи изааӡам, ус ами? Иахьа аӡыргара ҳахәаԥшуазар, иаҳбои аӡыргара? Аҭелома, егьиома, убриоуп иаҳбо. Убри азын ари азҵаара даараӡа иџьбазар ҳа ҳзын, иџьбарами иара, даараӡа ишышәҳәаз ала, убри азын иара ишыџьбароу ҳҳәароуп есымша. Убри азын сақәшаҳаҭуп, иҟаҵатәуп убри аҩыза ма анаплакы, ма џьара усбарҭак адҵак рыҭатәуп, нас уантәи ҳалагароуп иара ишахәҭоу аҭҵааны программа ҳасабла, апрограмма усгьы уи иашоуп ишәҳәо, аԥара адҳәалазароуп. Аха уи егьаурым, уҩыза усқәа ҳрылагозар, программа ҳасаблома, ԥшьаала, ԥшьаала, иара абиуџьет аҟныгьы иҳаԥшаауеит уҩыза алшарақәа. Сара иахьатәи аамҭазы, вот, иҳамбеи, абиуџьет, аҳәынҭқарра абиуџьет апроект аминистрра реилазаара аҟны уажәы ирыдыркылеит. Сара избаз, абзиара избаз шәасҳәоит уажәы, апрограммала иалагеит уажәы азнеира. Шаҟа ибзиои, ҳара ахааны абиуџьет апрограммала ҳазымнеиӡацт. Уажәы иҟоуп еиуеиԥшым программақәа. Имаҷзаргьы уахь аԥара инеиуа, аха иара усгьы уи иаанаго аҳәынҭқарра азхәыцуеит, ишахәҭоу инарҵауланы, ауадаҩрақәа иазхәыцны иҳаӡбарц. Убыс абри азҵаара аҟныгьы ҳаӡбароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп. Аҭаацәа рацәа пропагандатә анышәҳәа, нас, абри агәыҳалалратә фонд Кьараз ҳәа иҟоуп, рыӡбахә шәаҳахьазар акәхап, убырҭ ашәҟәы ианырҵоит, нас, абри иҟоу аԥсуа ҭаацәарақәа 70 инареиҳаны аҭаацәара ашәҟәы иҭагаланы ирымоуп ацхыраара зҭаху аҭаацәа рацәа, ахәыҷы рацәа ахьыҟоу. Нас аибашьраангьы аҷкәынцәа рацәаҩны иаҳҭаххеит, нас ҳгенофонд зегь. иҭахеит. Шәгәы ишԥаанаго абри аҭаацәа рацәа? Нас уигьы, ҳәарада, апропаганда азузар, уигьы цхыраагӡоуп ари азҵаараҿы. Бзиа шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп. Арахь ааԥхьара ансыбҭа инаркны, аӡәык-ҩыџьак инареиҳангьы срацәажәеит. Ҭаацәа рацәа иреиуоу, хаҵа имцац, ԥҳәыс даазымгац, хшара уроу азҵаарақәа егьи анахь-арахь сразҵаауа сҿаасхеит абас. Ирҳәо саҳар сҭахын, избан акәзар, сара ари аганахьала експертс схы сыԥхьаӡаӡом, ихьыԥшым гәаанагароуп сара исымоу. Ирҳәақәаз неизыркәкәаны салацәажәар сҭахуп сара уажәы. Зегь раԥхьа иргыланы аҭаацәара аԥҵара азҵаара уадаҩны иҟоуп. Аҷкәынцәа уразҵаар, аусурҭа рымаӡам. Аҳәса уразҵаар, аусурҭа змам, хкыдкыларҭа змам, хыбра змам аҷкәынцәа рҿы аҭаацәара аԥҵара рҭахӡам, егьеилаҳкаауеит, ус ами? Измоугьы иаԥырҵаӡомеи, ари арахьгьы азҵаарақәа Урҭ рызҵаара уи даҽакуп, урҭ закәанла ирықәыӡбатәуп зынӡаск ҳәа сгәы иаанагоит, нас лафшәоуп ишысҳәо, аха хәыҷык урҭ рырӷәӷәара аҭахызар ҟалап, уи азҵаара даҽакыс, даҽа бӷьыцк иануп ҳәоуп ишыздыруа. Абарҭ азҵаара раԥхьа иргыланы аҭаацәара аԥҵаразы ацхыраара, астимул рызҭаша акы иазыӡбатәуп ҳәа, иазхәыцтәуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ахшара рацәа змоу, ус зны-зынла ҽԥныҳәагьы анҳарҭо ыҟоуп ҳәа ҳарҳәоит, ацхыраарак ианаҳәалак, ҳара ҳшәыҳәазма ахшара рацәа изышәҭаху ҳәа. Уақәшәахьазар акәхап уаргьы. Ус, уи аҩызагьы аҭагылазаашьа ыҟоуп. Аха ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа роуп ҳара демографиа азҵаара аԥхьа, аӡбашьа раԥхьа игылоу ҳәа иаҳаԥхьаӡаша. Урҭ ацхыраара рҭахуп, урҭ астимул рыҭатәуп. Шәааи, иҳаԥхьаӡап абас инықәырԥшны, ахәыҷы данилак ирҭои, цхыраагӡас иоуеи, рныхԥсақәеи. Иааӡара шаҟа. Рааӡара шаҟа аҭаху. Иаҳҳәап, шықәсыки бжаки, мызкахьы 1000 мааҭ роуп ироуа, иахьатәи аамҭазы. Иацлоит ҳәа ажәақәа ҳаҳауеит, аха макьана ус иаӡам. Даҽа 1000 ацлоит ҳәа. Даҽа 1000 ацлоит ҳәа. Уигьы макьана иазыӡбаӡом азҵаарақәа зегьы. Иабыржәы сара сыҩнаҭаҿы ҩыџьа ахәыҷқәа еициз ирызҳауеит. Иааинырслан иҳаԥхьаӡар, ҩышықәса рыла апамперс ҳәа изышьҭоу ахәыҷҵаршә азыҳәан 99 000 инареиҳаны ҩышықәса ҩымзи рыла ианаҳхит. Уи ахәыҷы ианиҵозаарын сара исыздырӡомызт, аха ус еиԥш исеиҳәеит. Иџьашьашәа. Ус инырслан исыԥхьаӡан, 25 000 шықәсык убри амацара аӡәы изы инырхуеит ҭаацәараҿы. Иааинырслан аԥхьаӡараҿы. 18 000 роуп шықәсыки бжаки рыла ахәыҷы цхыраагӡа ҳасабла иоуа. Шәазхәыц нас егьирахь, иабаҟоу имаҭәа, иабаҟоу ахәыҷы ифатә, ижәтә, зегь рыла инҭырҳәцааны хәыҷык иҿоуҵар уҭаххоит, авитамин злоу уа иҟазароуп, ари иҟазар, зегь рыла ахәыҷы игәырхар уҭаххаӡом, ус ами? Абарҭ зегьы, насгьы агәабзиара анцәа ириҭааит, аха аинышьа цәхьныслар ауеит, агрипп уа ицәырҵуеит, агәамбзиарақәа цәырҵуеит, анцәа иумҳәан, агәамбзиара бааԥс цәырҵыр, ҳахьцо ҳазымдыруа ҳбалыбаҭо ҳаанхоит. Абарҭқәа зегьы ҳәынҭқарратә программала иазнеины, абиуџьет иҭагаланы азхәыцра даара акраҵанакуеит ҳәа сыԥхьаӡоит. Зегь ҳадемографиа ҳҭахызар, ԥаса Есма ибҳәан еиԥш, аибашьраан ирацәаны иҳацәҭахеит. Сара ус инықәырԥшны исыԥхьаӡар сҭахын агенофонд шаҟа иҳацәцаз. Ус инықәырԥшны, сацәшәан саҟәыҵит. Амҩақәа рҿы иҳацәҭахаз, аибашьраан иҳацәҭахаз раҵкыс еиҳаума ҳҳәо, убранӡа иҟоуп аҭагылазаашьа. Урҭ агенофонд абаҟоу? Арҭ зегьы хазырҭәааша ҳәынҭқарратә программала иҭырҳәцааны, игәцаракны ҳазымнеир, даара ацәыӡ рацәақәа ҳауеит ҳәа абас еиԥш агәаанагара саргьы исымоуп, сзацәажәозгьы абас еиԥш агәаанагара ацәырҵит. Исҳәарц исҭаху, абри аҭаацәа рацәа анаҳҳәо, нас, еиҳарак ахшара рацәа ахьыҟоу, нас, аекономика аганахьала хәыҷык иԥсыҽу роуп, амал змоу, нас, ахәыҷқәа ныҟәызгартә еиԥш иҟоу, урҭ аӡәык, ҩыџьа, нас, еиҳаӡам, убри зыхҟьо ҳәа ижәдыруеи? Шәгәы ишԥаанаго? Аиаша еилыбкааит. Убыс иоуп, иара, нас, уахәаԥшуазар, иаҳа иқәыԥсыҽу, аекономика ԥаралоума, убырҭ рҟны иаҳа ахшара иаҳа иҟалоит ҳәа. Аха уи дара рыхдырра маҷуп ҳәа узҳәаӡом. Аха убыс иҟалеит, рыҩныҵҟа реизыҟазаашьа убыс иманшәалоуп, нас аихшара ириура ҟалоит, усоуп ишыҟоу. Ари иаҳараӡак амал змоу, нас, урҭгьы иазхәыцуазар акәхап ахшара атәы, аха ирацәаны ирымоуп ахәыҷқәа ҳәа узҳәаӡом, уи иҟоуп, нас, измоугьы, иҟоуп, уи, нас, ҿырԥш ус иааугар ауеит, аха ус ирацәаны иузҳәаӡом. Убри азноуп ара еиҳараӡак убри азҵаара аҟны иара иқәгылоит аидеологиа. Аидеологиа аҳәынҭқар аҟынтәи иаароуп. Иаҳәароуп, абри апату шамоу, иара аҭаацәара ду, ахшара рацәаны измоу, апату шамоу, убри ацхыраара мацара акәӡам, иара аҳәараҵәҟьа шаҟа иаԥсои. Шаҟа иара ирҽхәаныгьы иуҳәозаргьы шаҟа ибзиоу, иара аҭаацәара аҟныгьы дара ирымбо, избанзар, моралла иаҳа еиӷьуп убри ацхыраара. Апату шрықәу рдыруазар. Апату, избанзар, ажәытәан ҳазхәыцуазар, уажәы ҳамаԥхьо аҭоурых атәы, уа аҭаацәара ду есымша апату рықәын. Есымша, иахьнеиуа, иахьааиуа, рыхьӡ, рыжәла рҳәон. Уажә ҳара ҳҟны, нас, исҳәахьеит, уажәы ӡыргара ҳасаблагьы уигьы ҳбаӡом. Урыстәыла иҟоуп рҩыза аилкаа социалтә ӡыргара ҳәа. Соми асоциалтә, убригьы абра ҳаҟныгьы иабжьаҳгалароуп, ианаҳҵалароуп, амҩангьы ҳбалароуп, иҟоу шыҟоу. Аҭаацәара ду иаҳҳәап, уажәы ӡыргара ду, иара ӷәык ианҵаны, ӷәык нас ус ами ишахьӡу, амҩан уахьаауа ҭаацәара рыжәла ихәыҷқәеи иареи ианҵаны иубар ицәгьоума убри? Ицәгьоума? Ӡыргаратә ҳасабла, нас убри ами, ааи, ҳара иаҳбои амҩан? Амҩан иаҳбоит еиуеиԥшым аекономика зцу, абизнес зцу иоуп аӡыргарақәа иаҳбо. Аха ҳара иахьатәи аамҭазы убри ауадаҩра шҳамоу еилкааны, убри идеологиахь иҳашьҭуазар, убри зегьы ыҟазароуп, асахьақәа аазароуп. Ҳара асахьақәа иҳамоу, ижәдыруеит, усгьы алхрақәа анҳамоу, усҟан ауп ауаа рсахьа анкыдаҳҵо, аха иара убри аҩыза аҭаацәара ду, убри зегьы ҳалагар, уигьы маҷуп, имаҷуп, аха уи шаҟа иацхраауеи аҭаацәара ду? Уи акы. Аҩбатәи, ҭаацәара ду ацхыраара аныбҳәа, ацхыраара дара, насгьы зегьы ирҭахӡам ацхыраара. Ҭаацәара ду змоу зегьы ирҭахӡам ацхыраара. Иаҳҳәап, уажәы са ԥыҭҩык ахәыҷқәа сымазар, са исҭахымзар, са мап ацәыскыр ауеит. Аха абри изылымшо уицхраар, иаргьы иаҳа игәы иазыразхоит, насгьы ҳара иаҳҭаху ани рхыԥхьаӡара мацароума иаҳҭаху? Ахыԥхьаӡара аха иааӡатәыми? Абызшәа дырҵатәуп, ишахәҭоу аҵара дырҵатәуп, убри ацхыраара ироуо убрахь ирышьҭуеит нас дара. Избанзар, ҳара иаҳҭахуп дара, убри ахәыҷқәа игылоугьы иҿаҵаӡа, иӷәӷәаӡа игыларц азы, абри аԥсуа хацәоума, аԥсуа ҭыԥҳацәоума, ишахәҭоу рыхдырра, рыхшыҩ, зегьы убри иалагӡаны. Нас аҭаацәара ду анаҳәа, апату анрықәла, дара рзын иҟаҵатәуп еиуеиԥшым ашьаҿа бзиақәа, иаҳҳәап, уажәыгьы нас ацхыраара ҟаҳҵоит уи аганахьала, аҳәынҭқарра аганахьала, аҵара аганахьалоума? Усоуми, нас иандухак аҵарахьы ишьтәыми, аҳәаанырцә ицома, арахь иаанхома, уагьы ацхыраара аҭахуп. Уигьы ҳзыцәгьоуп, иара ара ҳанынхогьы, аҵара ануҵо, уагьы хәыда-ԥсада иузҵаӡом зны-зынла, уи иаҭахуп уигьы. Нас еиуеиԥшым араионқәа рҟны инхо, ианааиуа иахьынхо аҭыԥгьы рымаӡам. Уи зегьы ирацәоуп, нас, ус ҳагәыланы ҳазхәыцуазар, ирацәоуп. Убри азын аҭаацәара ду апату ақәзароуп, ишахәҭоу ҳазнеироуп, ишахәҭоу программа ҳасабла. Дшыхәыҷу иааӡара, данеизҳалак, данҿаха, рҿарацәа анаало, убысгьы ацхыраара иаҭаху убри зегьы ианаҳҵароуп, ианаҳҵароуп. Ацхыраара ануҳәа, аҵәгәыр суҭар, аԥсыӡ сара искуеит. Ааи. Сара исҭахӡам аԥсыӡ аахәаны исуҭар. Аҵәгәыр суҭар, сара схы сахәоит. Убыс еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭаацәарақәа зегьы, насгьы шаҟа ибзиахарыз абри уара ишуҳәаз еиԥш абанерқәа рҟны ианҵаны, аҭаацәа еилыџьџьаа, Ателефон сцар ргәы иаанагозар, схаҭа уа санылаҭа. Уаргьы уи уаԥсоуп, аха уара удагьы иҟам иҵегьы. Сбыкәхшоуп, Есма, иҭабуп уахатәи адырраҭара ааԥхьарахь. Шәаангыл уахь, шәахь ҳаиасуеит. Миграционная демографиа ҳәа иҟоуп, нас, атермин абри, ауааԥсыра, нас, ианацымло иара ахала, ахатәы мҩала иаҳҳәап, абри аганахьала ицхыраагӡоуп ҳџьынџьуа Ҭырқәтәыла инхоз, абрахь иахьааз нхара, ара аҭаацәарақәа ахьаԥырҵаз. Убас иҟоу аҭаацәарақәа рацәоума, рхыԥхьаӡара абанӡанеиуа? Насгьы цхыраарас ирышәҭо. Ҭоуп, Есма, хәылбзиа, ателехәаԥшыҩцәа хәылбзиа, асасцәа бзиа, лышьҭахь ацәажәарагьы изаҳауазгьы ргәы каҳазар акәхап аҭаацәарала. Сара астатистика ҳасабла, сара Аԥсны иҟоуп са сызлацәажәо, астатистика ҳасабла иаазгогьы Ацифрақәа уи демографиа гәаҳалалроуп, «Анасыԥ» ҳәа гәыԥ ыҟоуп, иҩыза фонд ижәдыруеит, Сиҷнаа ҳәа. Уи афонд ирҳәаз ала, иахьатәи ҳҭагылазаашьа 17 000-ҩык аҭыԥҳацәа аҳәсақәа хаҵа имцыц, 15 000-ҩык арԥарцәа ахацәа хаҵа аҭаацәара иалымгарц. Ну, арҭ зегьы ишәҳәаз ҳәара аҭахума, ицәгьоу зҵаароуп. Ари наукала иҭҵаатәуп, иахәаԥштәуп ҳәара аҭахума. Аха раԥхьа инаргыланы аԥсуа ҳәынҭқарра арҿиараҿы ихадоу аҭыԥ аанкылоит, ишьагәыҭуп ҳәа ҳаԥсуа жәлар раԥхьа инаргыланы. Ари аилкаара азыҳәан, уи аԥеиԥш аизҳара азыҳәаны хыԥхьаӡарала ҳаӷәӷәазароуп, ҳаԥхьаӡаралагьы амчгьы ҳамазароуп адемографиа аганахьала. Ишыжәдыруа, рыцҳара, нас, сара аҭоурых салаланы исҳәаӡом, 1900 шықәса уаанӡагьы иҟалазгьы, иҟалазгьы, 52 аҳәынҭқар инареиҳаны ҳаԥсуа милаҭ тәым ҳәынҭқарраҿы адунеи аҿы иқәынхоит. Зегь раҳа иахьынхо Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарраҿоуп, нас егьырҭ аҳәынҭқарраҿгьы нас имаҷ. Ҳәара аҭахума, иахьатәи ҳус ҳара аганахьала аус имҩаԥааго, арҭ аҳәынҭқарраҿы аус рыдаауалоит, раԥхьа инаргыланы уи Ҭырқәтәыла, нас егьырҭ аҳәынҭқарраҿы аимадара иҳабжьоу аус мҩаԥаагоит. Ҭырқәтәыла ишаҳдыруа ала иахьатәи 500 000-ҩык ҳџьынџьуаа, аԥсуа милаҭ, абаза милаҭ уа иқәынхоит. Ирацәоума абрахь иааз рхыԥхьаӡара, ара аҭаацәара аԥызҵаз? Иахьатәи аамҭа азыҳәан, иахьатәи рыцхә ҳҳәозар, 2313 ашәҟәы иҭагалоуп. 2313 уаҩԥсыра. Уи ҳазлаҽхәогьы иара 20 шықәса рыла имаҷзар акәхап, аха уигьы имаҷӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Уи акы, аҩбатәи ахшара аганахь, аҭаацәара аганахьала ашәа шәызҿу, абри ҩышықәса, 17-тәи 15 шықәсала аҳәаанырцәынтә ҳџьынџьуаа иааиз 50-ҩык ахшара роуит. 39-ҩык аҭаацәара иалалеит. Абри гәырӷьара рыцхәуп иҳамоу, иҳалшо алагьы ҳаргьы, ҳәара аҭахума, ацхыраара шәа шәызҿу ацхыраара ҳаргьы ираҳҭоит, ацхыраара раԥхьатәи аҵеи даниоу, имаҷзаргьы 20 000 ҳа иҳалшо ала, аҩбатәи аҵеи даниоу 30 000, ахԥатәи аҵеи даниоу, аҭаацәара ианроу 40 000. Аҭаацәара ианалалогьы ацхыраара раҳҭоит, уи нас иазырбо 50 000-оуп. Еиҭах исҳәоит, имаҷу, иду, нас иҳалшо ала, хәыҷала абас ҳадгылоит, ҳәара аҭахума. Иацысҵар исҭаху, адемографиа апроблема аганахьала сара сгәы иаанагоит, иахьа жәларбжьаратәи демографиатә фонд аԥҵатәуп. Хадасгьы Аԥсны аҳәынҭқарра ахада, ахадас даҭаны, иара иаҳагьы еиҿнакаауеит, иаҳагьы агәра згоит, иаҳагьы аганахьалагьы ҳмилаҭгьы иахәоит, ҳмилаҭ аизҳара азыҳәангьы иахәоит. Ҳәара аҭахума, иҟоуп, иҳамоуп адемографиа фонд иахьа Сонер Гәыгәуа дызхагылоу, уаанӡа исҳәазгьы Анасыԥ ҳәа Сиҷнаа ҳәа дызхагылоу, уигьы ус ду мҩаԥылгеит. Уи абри ашықәс ақьаӷьариа роуп. Ақьаӷьариа анаҳҳәо, 150 ҭаацәара еидылкылеит, 70 ҭаацәара, уигьы ацхыраара лыҭатәуп, уигьы иазырҳатәуп, иахьа Гагра араион аҿы нас уа иҭагаланы иҟоуп, уигьы араион цыԥхьаӡагьы имҩаԥгатәуп, иҟаҵатәуп, уигьы ҳмилаҭ аизҳара азыҳәаны хархас егьыҟалоит, иҳахәоит, егьиашоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сонер Гәыгәуа дызҿу ҳәара аҭахума, иахьа ахаҵгыларагьы аҭахуп, уигьы жәларбжьаратәи афонд ҳмилаҭ аиқәырхара азыҳәан, ҳбызшәа, ҳахдыррагьы ҳаиқәырхара азыҳәан, ҳаизҳара азыҳәангьы имҩаԥиго аус, уигьы ахаҵгыларагьы аҭахуп, аусурагьы аҭахуп. Аха жәларбжьаратәи афонд ҳәа са сызҿу, идунеи жәларбжьаратәи афонд, иахьа сара сгәаанагароуп исҳәо, уаҩык ҳасабла, иахьа иҳәынҭқарратәым, иҳәынҭқарратәым. Аҳәынҭқар ахада дахагылазар, иаҳагьы ибзиахоит, иаҳагьы ишьҭыҵуеит иара. Избанзар, ус нас, усҵәҟьа иҟауҵар, ара адемократиа апринципқәа ҳәа. Сара иацҵарц исҭаху убриоуп, аханатәгьы ибҳәеит, усҳәарҭак ыҟазар ҳәа. Усҳәарҭатәы сызҳәом, аха ҵыԥх, ҵыԥхцәа, сынтәагьы, абжьаҟәаа рықәгәыӷны ӡбаҵас сазҳәа, аԥарақәак, нас ацхыраара ҳасабала ҳақәгәыӷуан, адемографиатә фонд аиҿкаара ҳхы хан, уажәгьы иахьагьы ҳгәы иҭоуп, амала уажәы ҳҭагылазаашьа шыҟоу жәбоит. Акы, аҟаҵара хәыҷык изуадаҩу убри ауп, иаҳҳәап, ҳәынҭқарратәны иҟауҵозар, усҟан зегьы ирзеиԥшуп, Аԥсны инхо зегьы алоубароуп. Ус акәымкәа, милаҭтәны иҟауҵар, хәыҷык аилкаара цәгьоуп азыҳәан, хәыҷык абра ауадаҩрақәа ауп. Убри аҟынтә, иаҳҳәап, аҳәынҭқарратә бызшәа фонд ыҟами, убыс еиԥш еиҿкааны, аҳәынҭқарратә ԥарагьы, ахатә ԥарагьы неиԥшьы-ааиԥшьны афонд еиҿаҳкаартә ҳаҟоуп, иҳалшартә ҳаҟоуп, дунеибжьаратә ахьӡ уҭахызар ахьӡ алагароуп, аус ахала иҟалаӡом, зхы узкыр, нас акахьы икылсуеит. Акы заҵәык ҳара зегь раҳа, зегь раԥхьаӡа хәарҭара злоу материалтә цхыраароуп. Уаҳа ԥсыхәа, шьа мҩакы ыҟаӡам. Егьырҭ зегьы цхыраагӡоуп. Егьырҭ апроблемақәа зегьы цхыраагӡоуп. Аҭаацәа ҿыц зхы еидызкылаз, ҿыц иҿиаз аҭаацәа роума, аҭаа хәыҷы рацәаны измоу роума, дасу идыруазароуп, гарантиа имазароуп, абригьы, абригьы дзықәгәыӷуа, ԥсҭазаара хәыҷқәа рааӡараҿы дзықәгәыӷуа аҳәынҭқарра аганахьоума, афонд аганахьоума, ацхыраа иҟоу. Аԥсҭазаара ҳәа аҭахума, Аԥсны хәыҷык иацы иҟамыз, иахьа иҟоуп, иахьа, уаҵәы иҵегь еиӷьхап ҳәа сгәыӷуеит, аха иџьоушьаша абра Гиви иоуп ҳәа сыҟоуп изҳәаз, иалаҟоу ауаа ахәыҷқәа рымаӡам, рымаӡам. Хәыҷык дрымазар, хәыҷы нахьхьи дызқәылар саҭамзар, аха хԥа-ԥшьбала ныҟәыргоит, хԥа-ԥшьбала. Хәыҷы заҵәык аҩны дыҩноуп. Абри шьаҭас иамоу сзеилкаауам, уи аԥсихологиа измаанои. Ауаҩы далаҟазар, хәҩык-фҩык иааӡа дыҟазар, уи уахь ихы зхами. Аха ауаҩы хәыҷык ихи-ԥси даназхәыцуа, адемографиа зҵаараҿгьы дыҟам, амилаҭ зҵаарагьы дацәыхарахоит, ҳәара аҭахума. Убри аҟынтә, аидеологиа ҳәа Убригьы узҿу, саҭамзаат, убыс ҽырбагаҵас иаҟазароуп, ҭаацәа рацәа, ҽырбагаҵас. Ҳәара аҭахума, ҳәара аҭахума, аҳан фҩык ахшара лыман, усҟантәи аҳәынҭқарра уа зегь азгәаҭан, афырԥҳәызба ҳәа ахьӡ лыман, медал шашаӡа, изхысҳәаауа, аҳаҭыр рықәман, ачҳара архәон анацәа. Урҭ ажәытә традициақәагьы ҳхы иҳархәароуп, ҳаиҿыцу уажәы ҳазхәыцӡом. Ауриақәа ишԥаҟарҵеи, ачеченцәа ишԥаҟарҵеи, Средняя Азиа ишԥаҟарҵо, иҟои, шьаҭас иамои урҭ рҿиара, иаҳҳәап, иахьа узбекцәа аҵара рымам, иоуразоуроу рыԥсҭазаара, аекономика еилаҳан иҟоуп, уамак иаҟаӡам, дара аха рхыԥхьаӡара рацәоуп, рҿиара рацәоуп, Урыстәыла абжак амҽхак ркхьеит, Аԥсны ара иҟоуп, адунеи иахьа иахьӡартә иҟоуп, цәа изирҳаат, мап сҳәом, аха шьаҭас иамои, маӡас иаҵои, абарҭқәа зегьы ирызхәыцтәуп, иаԥышәақәа ҭҵаатәуп, ҳәара аҭахума, аха зегь раԥхьаӡа еиҭасҳәоит, аматериалтә ҭагылазаашьа зегь реиуа уи аԥхьа игылоу убри ауп. Убри ауп ҳҳәынҭқарра, ҳара ҳазламаҷу ала, ҳара ҳҳәынҭқарра еиқәҳархарц ҳҭахызар, еихаҳхарц ҳҭахызар, зегь раԥхьаӡа абри апроблема ҳаргылароуп. Иахьа уажәраанӡа ҳагхан ҳааиуеит. Иҟаҵоу шьаҿақәа ауп ҳәа рҭахума, аха уи зынӡас макьана ааигәара иҳаҟам, ауаҩы иныԥшыртә еиԥш. Аи, ҭабуп, еилыскааит. Астатистика ҳасабала исҳәар сҭахын, ҳазҭоу ашықәс, ианвар мза инаркны октиабрынӡа, иит 1701-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ рҟынтәи 162-ҩык аԥсуаа ауп. Рыԥсҭазаара иалҵит 1461-ҩык ауааԥсыра. Аха ари сгәы излаанаго ала, ари нас астатистика хаҭәааӡам, избанзар аԥсуаа нас иагханы инеиуазар акәхап, усоуп са сгәаанагара алоуп ари. Иаԥҵан 652 ҭаацәара. Статистикала иԥсыз иаҳаума? Мап, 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 ихәыҷӡак имаҷуп. Еилыҵит 136-ҩык. ҭаацәарақәа, абас еиԥш иҟоу астатистика. Аха ара арҭ иаԥызҵаз аҭаацәара, насгьы еилыҵыз аԥсуаа, урҭқәа еилырганы исымаӡам, абри ииз заҵәык рҿоуп. 1701-ҩык ахәыҷқәа иит, убарҭ рҟынтәи 962-ҩык аԥсуаауп. Абас иҟоуп астатистика. Нас 45 минуҭуп ҳадырраҭара изыԥҵәоу, уигьы инҭакәкәа ицеит. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз, нас, исҭахын абас даҽазныкгьы иааркьаҿӡаны шәгәаанагара шәҳәан, иарбан шьаҿақәоу иҟаҳҵар акәу абри адемографиа ҭагылазаашьа ҳаԥсахырц азыҳәан. Гиви, шәалага. Раԥхьа зшалагаз ала, ҳара иаҳҭахызар абри ҳауадаҩра ҳармаҷырц азын, аҳәынҭқарра аганахьала ҳалагароуп алацәажәара, аҳәара, насгьы иара раԥхьаӡа акәны абри аҳәынҭқарра аҟны иарбан зҵаарақәа раԥхьаӡа иҳаӡбо ҳәа иҳамаз Россиа, убри, убра раԥхьаӡатәи хәы зҵаарак рҟны убри иҟазароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи акы. Аҩбатәи, сара сгәы иаанагоит, ҳара ҳҳәынҭқарра ҳаҩныҵҟатәи ҳусқәа ҳарҽеир, убысҟан ишахәҭоу ҳарҭ зегьы азакәан аԥҟара ҳахымԥо ҳалагар, убри аекономикагьы ишахәҭоу ишьҭаҳхуеит ҳәа. Аекономика анышьҭах, ишышәҳәаз еиԥш, иара иҳаԥшаауеит убысҟан алшара, аматериалтә лшара, ацхыраара ҟаҳҵартә. Ус ауми, избанзар, ҳара иҳамбеи иахьатәи аамҭазы аԥҟара ҳахысуазар, аԥсуаа роуп иахысуа. Ус ауми? Шәазхәыци? Минуҭӡак, иҵегьы сҳәар сҭахын абри. Ус ҳамҳәо, арахь иааҳгоит ҳәа, иара Аԥсны иалҵны ицаз аԥсуаагьы рхыԥхьаӡара рацәами? Ирацәоуп, ирацәоуп, ирацәоуп. Уахьгьы ицаз рацәоуп. Уи амиграциатә зҵаарақәа урҭгьы, нас, зҵаара дуны иҳамоуп ҳарҭ, аха изысҳәо, ишахәҭоу аԥҟара ҳахымсӡакәа ҳхы мҩаԥаагар, аԥсуаа рзыноуп изысҳәо, уажәы ԥыҭҩык, нас, еилыскаауа абызшәа ирҳәозар акәхап, ари националтә зҵаароуп, дышԥацәажәо, аха сара, избанзар, иахьа аԥсуаа роуп иқәӡаауа. Егьырҭ иқәӡаауа жәларқәа ҳамаӡам ара, нас, ҳахьаҟоу. Ус ами, убри азын иҳараӡак убра ҳазхәыцроуп. Ҳамшәаӡакәа еиуеиԥшым ашьаҿақәагьы ҟаҳҵароуп. Шәарҭ ишәҳәон, иахьатәи аамҭазы афонд жәларбжьаратәи еиҿаҳкаар ауеит, аха амилаҭтә фонд изеиҿаҳамкаари? Амилаҭ зысҳәо иара аԥсуа фонд зеиҿаҳамкаари? Изҳәада, иахьа ҳара ҳақәӡаауазар, мап зҳәода, егьырҭ ажәларқәа мап рҳәаӡом, ҳара аԥсуаа хаҭаразы. Даҽазныкгьы исҳәар сҭахуп, ақалақьтә еизараҿы абас еиԥш иҟаз азакәан рыдыркылар рҭахын. Са усҟан сеицымдыруа, сеиздыруеит убри, уигьы иҭаҳҵаауан ҳара аԥсуаа аҭаацәара азын, зегь рзын иаҳҳәап, уажәы мааҭк ҟаҳҵозар, аԥсуаа аҭаацәара азы аки бжаки ҟаҳҵон. Избан? Избанзар, иара ҵаҵӷәыс иамоу, уасхырс иамаз аԥсуаа иқәӡаауа жәларуп ҳәа иҳаԥхьаӡеит, убри азын убри зықәҵара ҳадаҳкылеит убысҟан. Уи аҭоурых амоуп. Иара асовет аамҭа ишәгәалашәозар, иҟан убри аҩыза амилаҭқәа иқәӡаауаз, урҭ рзын апрограммақәа хазы иҟан. Урыс бызшәала чукча рзын иҟан хазы апрограммақәа. Урҭ рзын иаҳараӡак аԥара рышьҭуан, иаҳараӡак алшара рырҭон. Нас асовет мчра анааз уҩыза рылшозар, ҳара ара изҳалымшои? Убри азын еиҭах схынҳәуеит, ҳамшәаӡакәа еиуеиԥшым ашьаҿақәа ҟаҳҵароуп. Ҳамшәозароуп, избанзар, ҳарҭ усгьы ҳшәароуп, избанзар, ҳмаҷхеит. Ҳмаҷхеит, ҳԥеиԥш зеиԥшроу ҳаздырӡом. Вот, ибымҳәеи уажәы иԥсызи иизи рҟны. Ииқәаз астатистика ииашоуп иаҳа иԥсқәаз рҟны аасҭа. Избанзар, ииашоуп, ҳара аԥсуаа ауаҩы даныԥсуа, ҳнеины ақьаадқәа ҳгаӡом иаразнак. Дыԥсит, даҳжит, нас дҳашьҭит, ишахәҭоу иҟаҳҵоит уи ҳара ишаҳбо, аха уигьы ишахәҭоу иаҭахуп астатистика, уигьы ақьаад амазароуп, убысҟан иԥсқәаз иаҳа ирацәахоит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Убри азын, ааи, усоуп ишаау. Нас 100-ҩык, 1000-ҩык аԥсуаа ииуеит шықәсык, иԥсуазар 1000-ҩык, нас ҳа ҳабанӡанеиуа? Ҳабанӡанеиуа? Шәара ишәҳәаз сакәшап, 15, 30 нызқьҩык ыҟоуп, аҿар аҳәсеи ахацәеи ҭаацәара иаламлаз, убрагьы иҟоуп арезерв, убриоуп арезерв. Убырҭ 15 нызқь ҭаацәара иаразнак еиҿыркаар ауеит. Урҭ аӡәаӡәа роур, даҽа 15 нызқьҩык ацлар ауеит. Ацифрақәа убысоуп ишаау. Сгәы иаанагоит, ишахәҭоу ҳабжьы рдуны иаҳҳәалароуп зехьынџьара, абри азҵаара ықәҳаргылароуп. Зны ҳалагар аҳәара, нас иҳаԥшаауеит алшара. Еремеи-иԥа ишәҳәеит, ҳара алшара ҳамаӡам ҳәа. Ишәымдыруа шәхала абиуџьет аҟныгьы шаҟа наҳхуеи абылтәы азын? Шәазхәыци? Абылтәы азын инаҳхуа абжа. Аҭаацәара азин иҳашьҭыр, сара сгәы ишаанаго, абиуџьет атәы хәыҷ-мыҷык еилыскаауеит. Аҟәа ақалақь аизара аиҳабысгьы саныҟазгьы иара ус, уажә сахьахәаԥшуагьы, иҟоуп алшарақәа уа. Ишахәҭоу хыла ҳазнеир, аныхрақәа иаанхо иҳашьҭыр ишахәҭоу, убысҟан ҳара ҳдемографиа азҵаара, аԥсуаа рыҿиара азҵаарагьы уагьы ҳацхраауеит. Иахьа аҳәынҭқарраҟны иҳамбо иҟоу аԥсахрақәа, ианбыкәыз арысҟак ашәахтәқәа анҳауаз ҳара? Ишахәҭоу ҳазнеин, ԥшьынтә-хәынтә еиҳаны иҳауа иҳалагеит ҳара амал ахьҳамоу ҳара. Ус ауми, уажәы хаҭала иаҳәара сҭахым, аха ус ами ишаалаз? Ҳхала ҳанхоит шықәсык ари ҳара ҳбиуџьет ала. Ианаҳҭахха иҳалшоит. Убри азын иара алшарақәагьы ҳаԥшаауеит. Зегь раԥхьаӡа акәны, абни иҳамҳәо зынла акәукәуҳәа ҳаҳәҳәалароуп, ҳаҳәҳәалароуп аиашазы, иаҳҳәалароуп зехьынџьара. Иҟаҵатәуп абас, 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 ауаа ҳрыцхраароуп, имшәозароуп ауаа аҭаацәара алалара, имшәозароуп ауаа ахшара аиура. Имшәозароуп. Ара аҿырԥштәқәа шәалагеит аҳәара, избан Чечентәыла ус зыҟалаз, егьырҭ атәылақәа изалаз, избанзар аҳәынҭқар аганахьала ирҳәеит, аҩызцәа, зегь раасҭа ихадоу уи ахшара аиура. Ишәоула ахшара ҳшәыцхраауеит зехьынџьара. Ачымазарақәа ыҟазар, уагьы ҳхы рыцхраароуп. Аҷкәынцәа мацароума, аҳәса мацароума, аҷкәынцәагьы чмазаҩцәоуп. Иҟоу шәымбо, ҳазҿу ҳамбо ҳара. Убри азын ҿыцны схынҳәуеит, ҳаҩныҵҟатәи ҳусқәа ҳарманшәалар, ишахәҭоу аҭыԥ аҟны ҳнеиуеит. Ҭабуп. Вадим, иарбан усқәа шәара нас имҩаԥыжәгоит зегьы ҳџьынџьуаа ахьынхо урҭ арахь аагаразы? Шәсалагала, ҳәара аҭахума, аус имҩаԥаагоит аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны, ҿырԥшыгас Иорданиа зынӡаск иҳабжьан ҳәара аҭахума, аха сынтәа ишҳамоу ала, 80-ҩык рҟынӡа иаҳзааит. Абри мызқәак раԥхьала ҳара уа ҳалахәын, мызқәак, 20 мш раԥхьала сара хаҭала салахәын, мызқәак раԥхьала аԥсуа культуратә центр аадыртит, ҳганахьала ҳара Жана Леиԥҳа дҳашьҭын, аԥсуа бызшәа рырҵара 32-ҩык агәыԥ еиҿкааны убра иҳамоуп, уи гәахәарыла иҳадаҳкылеит. Иорданиа уиаҟарагьы ирацәамзар, 400 ҭаацәара инареиҳаны, 400, 420 ҭаацәара аԥсуаауп. Насгьы уи адагьы аҳәара ҳҭахума, Нхыҵ Кавказгьы, егьырҭ аҳәынҭқарра, Египет аума, аимадара хәыҷы-хәыҷла иҳабжьоуп. Иара Иорданиа еиҭа сазыхынҳәыр, аиқәшаҳаҭра акультуратә центри ҳареи ҳхеидкылара аиқәшаҳаҭра иаарласны иҳашьҭит. Убра 20 пункт ыҟоуп, ҳнапы аҵаҳҳәоит, ишәгәаласыршәар сҭахуп, ижәдыруазар акәхап, маи мза азыҳәан Ҭырқәтәылеи аԥсуа культуратә центри ҳареи напынҵарала иҳабжьаҳҵаз аус убри аҩызагьы уахьгьы ирыдаҳкылеит, гәахәара рыдыркылеит, нас Нхыҵ Кавказ мызқәак раԥхьала саргьы нас уа сыҟан, Ҟарачы-Черкес, уагьы абаза культуратә центрқәа иҳамоу, уигьы аусура иацаҳҵаратәы, уагьы гәахәара рыдыркылеит, нас иҳалшо ала, хәыҷала, шьаҿа-шьаҿала аимадара ҳабжьоуп, абри сара нас. Уигьы адагьы Германиа аҳәынҭқарраҿы амҿыԥҳа, аҭыԥҳа иҳамоу, уажәы Аԥсны Ахада Президент лара еиқәшәара амҿыԥҳа ирымаз ала аицәажәара ҳхы иалархәны, адунеи аҿы ашәҟәҭагалара аԥсуаа инхо уҩыза аԥҟара шьақәҳаргылеит, ҳаицхырааны интернет ҳасабла уигьы аус адаҳулоит. Нас иара ианарбоит иҟоу аҭагылазаашьа, алҵшәа иҟоу. Ҳәара аҭахума, иацаҳҵоит, иаҳагьы ҳус мҩаԥаагаратә алшара иҳамоу ҳхы иархәаны иаанаҳкылаӡом ус. Валери Римма-иԥа. Ну, сара, шәаргьы ишәҳәахьеит, аха сара исҳәарц исҭаху убриоуп, аҳәынҭқарра, аҳәынҭқарраха апрограмма амазароуп, зегь раԥхьаӡа апрограмма. Ажәларгьы рхықәкы рымазароуп убри аганахь. Еиҭасҳәахуеит, ачеченцәа еизаны, дара ақәҵара амҩа ианангылоз, ихганы ианыҟаз, ианыгьежь, ажәлар еизан, еицәажәеит ара-дара. Закәанк аҳасаб рыдыркылеит, ачечен ҷкәын ихаан ча сак даҳәаӡом, иаҭаххар ихала иԥшаауеит ҳәа ҳәаны, абас амла иагахьоу аӡәы дыҟаӡам рҳәоит аԥсуаагьы, амилаҭ хықәкыс ишьҭырхыр абри азҵаара, ҳәара аҭахума, ҳаиааиуеит, ҳхыԥхьаӡарагьы ҩбаҳтәуеит, ихԥаҳтәуеит. Акы мҩақәас иҟои? Уи ауп ҳазлацәажәо. Акы, Ну, иҟам милаҭ ус исыздырӡом, иара ахатәы аҩныҵҟатәи ресурс ала мацара зхыԥхьаӡара иҳаразкуа. Иҳәап, аурысқәа роума, ҽаџьароума, егьырҭ атәым милаҭқәа рганахьгьы, ну, иаланагалоит амилаҭ. Механизм иҟоу убриоуп, аҳәынҭқарратә бызшәа. Аҳәынҭқарратә бызшәа иалагоит, егьырҭ амилаҭқәа иалагоит, иаланагалоит аԥсуа милаҭ. Убри аҟнытә аҳәынҭқарратә бызшәа, убри аганахьгьы ада зда ԥсыхәа амам механизмуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Уи ҩба. Хԥа ԥаратәы ҳҳәахьеит. Ԥшьба, абра Аԥсны анҭыҵ ҳҭымҵӡакәа, иҟоуп аресурс ду. Самырзаҟанаа ауп. Самырзаҟанаа иацы иаԥсуаз, Бериа, Сталин рхаан зыжәлар зхырхыз, змилаҭ змырхыз, калаҭла паспортқәа изганы иԥсахны ирзааргеит, 38, 39 шықәса рзыҳәан. Изхысҳәаауа, абарҭ аибашьра ашьҭахь, сара сгәанала, ҩнапык рылабаҭатә проблема ҳкуаз џьысшьон. Самырзаҟанаа рпроблема иахьа уажәраанӡа иӡбамкәа иҟоуп, ижәбо. Џьоукы иалаган, хымҳа џьымшьа, лҵшәада апаспортқәа ршаны ираҳҭо ҳәа иалагеит. Дара ара аԥсуа институт аҿы иаауа, апарламент аҿы иаауан, Лакраа роума, Быҭәаа роума, Зыхәбааи Зыхәаа роума, ҳмилаҭ шьақәҳаргыларц ҳҭахуп, ҳажәлар шьақәҳаргыларц ҳҭахуп ҳәа. Абри азҵаараҵәҟьа иахьа уажәраанӡа ҳара иаҳзымӡбеит. Апарламент аҿы напала ҳкын, уа, уа, уара ианыҟашәҵа, аԥсуаа ҳақәзаауеит ҳәа џьоукы аҳәҳәара иалагеит. Азакәан аус амуа иқәханы иҟоуп. Изхысҳәаауа, ҳара урҭқәа зегь ҳрыцәшәозар, убри ҳара ҳаԥсыҽзар, ус акәзар, ҳара разҟы змоу милаҭӡам. Ус акәымкәа, ҳхықәкы ҳдыруазар, изыҟаҳҵо ҳдыруазар, усҟаны шәарҭара аҭахӡам, Самырзаҟангьы дудукылароуп, аурыс саԥсыуахар сҭахуп, ԥсышәала сцәажәоит, сабду даԥсыуан, даурысын, аха иахьа са саԥсыуоуп ҳәа иҳәозар, уара мап зицәукуа сзеилкаауам, зицәаҳкри ҳара закәанла. Шапковская, Ермоловраа, Гира, ус анкьа зны ирусқәан, аха иахьа урус ҳәа роуҳәар руама? Ақырҭуа жәлақәа змоу, шәақырҭуа ҳәа роуҳәар иахьа аԥсуаа уеисуеит, изхысҳәаауа, изцәшәатәым ҳацәшәоит зны-зынла. Ипроблемам проблема ҳҳәоит зны-зынла. Ус акәымкәа, ҳхықәкы, ҳпрограмма, ҳҳәынҭқарра ҟаланы ишьақәырӷәӷәаны, ҳазегьы абри мҩақәҵагак аҳасабала ҳақәныҟәо ҳалагар, ҳәара аҭахума, ҳпроблема лассы иҳаӡбон, лассы иҳаӡбон, уи мышкы, ҩымшктәи усӡам, аха 30, 40 шықәса рыҩныҵҟала ҳхыԥхьаӡара ҩбаҳтәыр, хԥаҳтәыр ҳалшон. Уи агәра ганы сыҟоуп. Амҩақәа рацәоуп, исҳәаз адагьы иҵегьы рацәоуп. Ҭабуп, мзиа. Исхашҭит, саҭамзаат. Егьи Ҭырқәтәылантәи аҳәаанырцә иҟоу, уи нҵас ихадароу зҵаароуп. Иахьа хәыҷык ҳгәыӷрақәа бжьамшьан иқәхеит ари Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи рыбжьара иҟалаз аҭагылазаашьа уацәшәартә иҟоуп, аха уагьы џьара мҩак шԥаҟамлари? Мҩак шԥаҟамлари, уи азҵаара, џьоукы ус рҳәоит, ами, абра иҟоу ҳрыцхраар иҟам ҳәа, ишакәым ицәажәогьы џьоукы ыҟоуп, аха зегьы еицыҟаҵалатәуп. Уахь иҟоугьы арахь уҳаихароуп, ара иҟоугьы ҳаицхраароуп, Самырзаҟанаагьы ҳа ҳахьгьы иаҳгароуп, ҳцалароуп. Амилаҭқәа зегьы злыҵхьоу амҩа ҳаргьы ҳанысроуп. Аус ҳауроуп ари. Аус ҳауроуп. Уи ауп, ҳалагароуп. Ара ирымҳәаз исҳәоз уажәы азҵаарақәа рацәаны ишьҭыҵит, амҩақәагьы рацәаны иазгәаҭоуп. Аха иалыскаауеит аҳәынҭқарратә программа, уи инацҵаны иҟоу зегьы иқәысԥхьаӡо салагар аамҭа згар ҳәа сшәоит. Насгьы абра ирҳәарымашь ҳәа сыԥшын афонд аԥҵара. Ара зегьы ишәҳәеит аӡәаӡәала. Еиуеиԥшым афондқәа рыхьӡ рҳәеит, аха зегь реиҳа сгәы зызцаз амилаҭ фондоуп. Уи ҩба, сгәы иаанагоит, иазхьаԥшыр цәгьаӡамызт ҳәа ажәытәтәи аԥсуа ирымаз ақьаӷьариара аинститут. Избан акәзар, абри Сычана аԥҳа лқьаӷьариаратә институт ҳәа шәызҿу, институтк аҳасабала уахәаԥшыр ҟалоит уажәшьҭа, алҵшәа амоуп. Иазхьаԥшзар цәгьамызт ҳәа сара сымацарагьы сакәӡам, агәаанагара змоу аҳәсақәагьы ыҟоуп. Иахьа мацара сзацәажәаз рҟынтәгьы исаҳаит, арантәи шаазгозгьы расҳәахьеит. Убри аҟынтә уи иазхьаԥшзар цәгьаӡам, зықәра хәыҷык инхыԥахьоу аҭыԥҳацәеи аҷкәынцәеи рԥсихологиа убыс еиԥш иҟалахьеит, уажәшьҭа аҭаацәара аԥҵара рацәак иазымхәыцуа, ирҭахымкәа, иацәшәо, убарҭ еидызгалаша институтк аԥҵазар ҳәа агәаанагара сымоуп. Ҭабуп. Нас абас еиԥш иҟоу, тезис ҳасабла нас иаҳҳәозар, ахшара аиура иадҳәало аполитика амҩаԥгаракы, амедицина, агәабзиарахьчара аусурҭа аҭыԥқәа раԥҵара, абарҭ ахырхарҭа рҿы еиуеиԥшым апрограммақәа рынагӡара, нас абри аҭаацәа, ишԥарҳәо, центр планирования семьи ҳәа, нас уажәтәи амедицина иалшо рацәоуп, убригьы ҳамазар цәгьаӡам, амиграциатә потенциал ахархәара, адемографиа, аҭаацәаратә политика рзы азакәан аԥҵарагьы цәгьамызт. Ну, абас еиԥш иҟоу, иҿыцу акагьы, нас, ишырҳәо еиԥш, велосипед не надо изобретать ҳәа, зегьы ԥҵаны, зегь ӡбаны иҟоуп, ҳара ишьҭыхны абри апрограммақәа ҳхы иаҳархәароуп, ҳара ҳтәык налаҵаны, абри Самырзаҟанаа убрахь иналаҵаны, абри аганахьала аус ҳџьынџьуаа налаҵаны, ҳаусура абас апрограмма ҟазар бзиан. Иҭабуп идуӡӡан, иҭабуп, иҭабуп аамҭа ԥшааны ҳдырраҭарахь шәахьааз. Абри ала адырраҭара хсыркәшоит, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәаранӡа. Сцена, которую вы сейчас увидите, снималась в павильоне Киевской студии и в самом овраге Бабьем.